Ирткен чылда Асхыс аймааның чуртағҷылары кӧжірілерге 17 азыра миллион салковай пир салғаннар. Чонға телефон пастыра таныбас номерлердең сығдыратчалар паза интернет хоостыра алахтырып алчалар. Олох улуғ частығ кізілерні полыс пирерге сурыныстарнаң алай ба туған-чағыннары сайбаға кір парған тіп ӱріктіріп, ахча чох артыс салчалар. Сығдыратчатхан кізі полиция алай прокуратура, ФСБ тоғынҷызыбын тіп чоохтапча. Олар чонның карталарынаң чаа парчатхан чирзер ахча ызылча тіп искірчелер. Аның ӱчӱн уголовный кирек апарыларынаң хорыхтырчалар. Сығдыратчалар, тіпчелер, сірер госуслугадағы позының страницаларының парольді алыстырғазар ба? Алыстырбаам. Но алыстырбаам ползар, кирек чит килді, алыстырыбызарға кирек. Вот мындағ, мындағ, амох, андар-андар перейдите интернеттең. Анаң андаң код килер, код ада пирерзер. Іди чоохтапчазар, ох, тоже трубканы ӱзӱре пазып, ол мошенниктер госуслугадағы сірернің страницаларыңа кіріп алчалар. Сірернің аттарыңа и кредиттер алып аларлар, и даже пір примерлер, тураларын садып саларлар, машиналарын садып саларлар, анзы самый хурстығ кирек. Асхыс аймааның чуртағҷылары полиция тоғынҷыларынзар кӱннең полызығ сурап айланчалар. Олар профилактика тоғыстарын сыбыра апарчалар, неделя сай аалларҷа чӧрчелер. Иди пу наада юстиция тоғынҷызы Евгений Чертыков Пилтір аалдағы Матросовтың орамазын ибір пар килген. Аның хайиина 25 тура кірген. 15-че кізінең чоох алызарға киліскен. Халғанҷы туста кӧжірілер нейросеть пастыра туған-таныстарының ӱннерін хобырып алчалар, ахча килеп, хайдағ даа чонны алахтырчалар. Кӧжірілер хакас тілінең дее пазарға ӱгренібіскеннер. Че тіл пілчеткен кізі сизінер, пірее сӧстерні саба пазыбысчалар алай ба тілбестепчелер. СМС-тең килген ссылкаларны хаҷан даа аспасха, таныс нимес кізі айланза, трубканы салыбызарға, посха чағыннарға сығдыратыбызарға, постың банк танығларын пірдеезіне искірерге чарабас, паза таныбас номерлер сығдыратса, нандырарға маңзырабасха. Психиатрлар мағат одырчалар. Хайди чоохтазарға пілчелер кізілернең анда, хайди алахтырып аларға. Кізінің чабызында тоғынчалар, ойнапчалар. Ӱт палалар пірее приступ ӱрендірчелер. Ӱт полған киректең карталарның данныйларын, оборотная сторонада ол CVV номерді чоохтап пиріңер, чоохтап пирзох, картада хайдағ ахча пар, парча. Алахтыртхан кізілернің саны ӧсче, ирткен чылда 80-ға читкен. Кӧзідімге, аймахта чуртапчатхан ирінге МТС банктаң сығдырадып, контракт тоозылча тіп чоохтааннар. Олох кӱн аның адына улуғ кредит пиріл партыр. Оғырлар ол ахчаны аларға маңнанмааннар, сизікті кізі карталарын хапчағай чаабысхан. Анаң пасха пір ипчіні интернет пастыра килкім ахча тоғынып аларға чӧптееннер. Ол ипчі хайди оғырларға 1 миллион азыра салковай ыс салғанын пілінмин дее халған. Киртінҷе, кізілернің ахчаларын нандыра айландырарға уғаа сидік. Андағ киректернің 20 проценті ле табылча. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.